Mane according jirjong si defense anat mate defense of Voreng Avarsai anat ki claim jining hang pulutang tin nang itum han pinila so video long ison so ni update na ki wan pido kopi update malabang kino nang itum na so a video long sa tek pon long ikpo jong sinali tum la so YouTube channel long nang ka homri milang protein nang itum ko chinghon pen subscribe ikon la pen videos tame liking si pigon tane non patiek pen la defense of Voreng Avarsai ning ki hang atum han ison so ni update ni lila so video long ki wan pido la so kuthak le lang pononang la pen chithan pononang Tande pathek ben chethan polonang Assam Police hini non ki wangji la Commando Battalions la bangso Voreng Avarsai aputhak ethithini alam non la so video long chethan polonang jong sinang litum Assam Police mate Commando Battalions la jong sining dog polotang ti nang litum la so video la bangki kising pen ki jutaan kilang nangji la bangki kenang iksodlom la penon Paklang pontu po Assam Police labang ke hini Commando Battalions paklang pontu ji hini recruitment mati hini Voreng Avarsai lapen recruitment labang ke state level police recruitment board mati SLPRB Assam hin pensi paklang ponik po lapen putot nona bang po akimi notification la 2026 lapen 27 upper mandak paklang ponik po lase ki jogdonji mate Assam Police along mate Assam Commando Battalions along jong sining dog pulotangte nalitum ladak pen kachini nang jiason labangke nilinon nang than pachini ponik ko kichengsi nalitum laya Voreng Avarsai fan jogdon example te nationality labangke Indian citizen nang po lapen permanent resident of Assam nang ji lapen arta labangke 18 pen 25 arta abang phumate abang phietum alang litum jogdon long ikpo lapen age relation do thula par government arol sa thingsi la age relation labangke pipon ikpo lapen Assam Police mate Assam la Commando Battalions afan bangke kachar lengdeng SSLC pass nangji lapen HSC tame complete nangji lapen gender labangke male lapen female tum stame jogdon long ikpo la notification ateng pe lapen selection process ko PPS on si kapadojima la Assam Police mate Commando Battalions afan bangke kichengsi alang litum padoponik po physical standard test mate PST putapupon PST long padoponji labangke height measurement po lapen chest labangke male tuman si measurement pon po lapen weight lapen medical standard lahai alang litum check pon ekpo lapen number 2 labangke physical efficiency test mate PET padoponik po PET along labangke running padoponik po long jump lapen kapre gason physical tax alang litum and ponik pon notification ateng pe lapen number 3 labangke written examination padoponik po written examination ka padoponji labangke copy PS subject pen maplotang te general knowledge pen lapen dag reasoning ability lapen arithmetics padoponik po English language lapen Assam history lapen geography lapen current affairs lahai anat si alang litum and ponik po lapen step 4 labangke documents verification ponik po documents verification ponik det pen medical examination padopon ekpo nala lapen physical standards ko PPS on se kapadopon tuji laten nalitum dak pen kachini nang jikinang sodlo male tumate pinso tum labangke height labangke 162.56 cm mate 5.4 inch ando nang po height labangke lapen chest labangke 78 lapen 78 pen 83 an bangke alang litum except ponik po lapen weight mate weight labangke height pen height pen lapen age arta pen singbarang po medical standard anad labangke lapen female atum pulotang te alang litum han bangke height si measurement ponchat po 5.1 analang litum han bang except po mate 155 cm lapen ason hata weight lata alang litum la azon kiding lapen arta pen si pamilai pon ikpo mate pangbar pon ikpo jalalo lapen
written exam pattern pada ponji niliamo tapulo general knowledge na 25 marks an pada ponik po lapen reasoning ability anat blabangke 25 marks lo lapen dak arithmetics anat stame 25 marks lapen english language anat stame 25 lapen assam gk history geography culture lapen current affairs anut 50 marks an pada ponik po kadu ko wepen 150 under marks pipon po lapen upper labangke gonta hini an examination upper labangke pipon po lapen important adet lang download porte important adet la notification commando ne release ponji la so adet stame publish pon pela lapen online application commando pen start ponji lapen last date commando ne pst pet adet commando ne written examination admit card release lapen result high labangke non amat ke official notification labangki publish poni gela stame non puthot paklang thu the prang pola sinalitum kachini lahai update kilong wer jepan nasto youtube channel labangki nalitum subscribe igon lapen nalitum prepare nangji kasonson ma polo tangte nalitum kaiki 5 km labangki katnang po lapen long jump push up lapen sit ups lapen pull ups lahai claim nang po regularly lapen nalitum la practice previous year papers and mock test mate kedamtang aningkan lason paper do pulotang te mock test lain nali tumha dak pen charlie nang po lapen ka charlie nang ji labang ke reasoning ana charlie nang po maths lapen english gk and assam general knowledge daily lain nali tum charlie wer nang po jalalol hailo pulotang te mo Eprang labangke sonsoni labangke joy ikchat po lapen documents ko pps on sinon labang so Voreng Avarsai klang kle ko nang litum kare di nengji mate ki bi nengji ma SSLC marksheet class 10 marksheet pass certificate latan litum reading do nang po lapen HS class 12 certificate lapen marksheet la hestame do nengji ka certificate do nang po domicile certificate birth certificate kalte age proof apan kapre documents tame nengji identity proof apan litum aadhar card voter ID lapen kapre sonalitum lapen passport size photograph nang po lapen kapre la official notification na long convention na tengsi documents ilitum pinang po jalala la se important notes puthot nalitum dakpening kachibi thuneng ji labang kela sonlo nalitum la official notification paklang ji labang ke SLPRB Assam website along si paklang ponik po lapen Penason fake news lason publish pondo lahay nalitum believe nang nilo lapen all update available on the official website along si kadukawe updates tami piponik po ala website long ateng si nilista mi la so YouTube channel lang piponik po lapen ansoro la sinalitum la documents sa mukha bang kare dining ji la bang kelason la kunani jong sinalitum amen chingbar bida chok sidet akur arong amen father name mother name la hai ki chok che jong sido pulo tangti non penalitum pak correction iklamon la pen apor la bang ke non adiding we elon ang klang Napiklang dapol Assam Police la Commando Battalions la istame sining hang atum nang litum jang si defense na ning hang pulotang te non pen nang litum la hai asai doan la bangke klempon lapsi kimelo jalalo asi video nang litum share ikon la pen asan update kilong wer je pan poro la so YouTube channel istame nang litum subscribe ikon la sipini video long mang la link ton ponik na domi thakbe kadukabe kar bitis 2.0 YouTube channel long kilang ara doan fans tame nilhin pen card down